back to my YouTube channel. I hope তোমালোকৰ exam খুবেই ভাল হৈছে আৰু মই যিখিনি এইকেইদিন ধৰি তোমালোকক কৈ আছিলো যেনেকুৱা questions তোমালোকক দিছো গ্ৰামাৰৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি prose and poetry এই পেপাৰটোত গোটেইখিনি কমন আহিছে মোৰ ভাল লাগিছে যে মই তোমালোকক এইখিনি বস্তু পঢ়াব পাৰিছো আৰু মোৰ চেনেলত যিখিনি বস্তু মই তোমালোকক সাজেষ্ট কৰিছিলো একদম as it is তেনেকৈ আহিছে তো মই ক'ব পাৰো অলমোষ্ট 99% পেপাৰটো মই তোমালোকক যেনেকৈ পঢ়িব দিছিলো অলমোষ্ট তেনেকুৱাৰ ওপৰতে আহিছে তো আই হোপ তোমালোকে সবে ভালকে লিখিব পাৰিছা এই ভিডিওটোত মই এই গুটেই পেপাৰখন ডিসকাস কৰি দিম তোমালোকক আৰু লগতে ইয়াৰ গ্ৰামাৰখিনি মই তোমালোকৰ কাৰণে সলভ কৰি দিম এই ভিডিওটোত গতিকে ভিডিওটো শেষলৈকে চাবা আৰু তোমালোকে কেনেকুৱা হৈছে এক্সামটো মোক কমেন্টত প্লিজ জনাব নাপাহৰিবা তো ফাৰ্স্টত আমি প্যাসেজটো চাও প্যাসেজৰ কোৱেশ্চনছখিনি চাও তো প্যাসেজৰ কোৱেশ্চনছ খুবেই ইজি প্যাসেজ দিছিলে বহুত বেছি টাফ নহয় ফার্স্ট কোয়েশ্চন টু আছিলে what has made life on the earth possible 1 marksৰ কোয়েশ্চন তো এই প্যাসেজৰ आंसर টু একদম ফার্স্টতে আছে ওকে ফার্স্টৰ পাৰ্টতে আছে এইটো first paragraph of the environment of the earth has made the existence growth and development of all living being possible ঠিক আছে next question to আমি চাও what are biotic factors of environment 2 marks of questions হয় এইটো second paragraph ত আছে ঠিক আছে biotic ত এইটো সোয়া এইটো we are also interacting with and are surrounded by our biotic environment consisting of এইটো living organisms which interact with each other and are inseparably bound up with the abiotic environment এইখিনি হ'ব next question to তোমাৰ question number C what does environmental science attempt to study এইটো আছে তোমালোকৰ শেষৰ ফালে first পেজৰে শেষৰ ফালে আছে environmental science attempts to understand the environment of our planet and the impact of human life on our environment and vice versa এইখিনি হ'ব okay next question to sao mention two recent developments in the last few decades that have led to the serious environmental problems to duta problemor kotha likhibo dise okay serious problemor kotha likhibo dise to correct answer to etu ase etu paragraph but during the last few decades the world has been facing serious environmental problems due to an abnormal increase in population and unplanned unwise use of mega technology ei duta hobo answer next question number E name any two UN led initiatives to combat the environmental crisis to UN led initiatives ami bisaribo lage to UN led initiative to a2 UN led initiative dutar naam ki United Nations Conference on Environment and Development held in Rio de Janeiro iman kini nalage and World Summit on Sustainable Development ei duta hol tumar UN led initiative next what is the meaning of the word environment word or meaning to ekdom first ote ase second paragraph ote swa etu the meaning of the word environment is surrounding ekhini likhi gole hoi gol hoy kotike khub easy tumaloko karone dise passage to next ami goisu write a notice on behalf of the organizing committee asking the interested student to participate in an inter college quiz to be held next month gotike moi tumaloko exactly notice likhato hikaisilu tate event bilakor keneke likhibo lage ar eitu same ekenisna notice ahi goise okay next moi tumalukok junkhini poster hikaisilu tate water is precious yar uporot moi poster banai dekhai disu gotike eitu 100% common ahi goise moi jeneke পঢ়াইছিলো book fair বহুত important হয় book fair book fair or questions ahise book fair or upor likhibo lage next question to report writing itu ki ahise tumar cleanliness week joa kali moi juntu report tumalukok porhaisilu rati juntu upload korisilu tate moi bare bare mention kori asilu cleanliness week aru teneke ahi goise I hope tumaluke likhibo parisa dutai event ahise accident or uporot kuno questions aha nai aru moi koi asilu je ebar probability accident or kom because last year accident ahi goise okay next tumar লেটাৰত আহু মই লাষ্ট জুৱাকালি যোনটো ভিডিও আপলোড কৰিছিলো তাতে এক্স্যাক্টলি সেম লেটাৰ এটা মই দিছো তোমালোকক টিচাৰৰ এসিস্টেন্ট টিচাৰৰ কাৰণে ঠিক আছে তো ইয়াতে তোমালোকে যিকোনো টিচাৰৰ কাৰণে যদি লিখিছা ইংলিশ ম্যাথমেটিক্স সায়েন্স এনিও যদি লিখিছা বা অনলি এসিস্টেন্ট টিচাৰো লিখিছা তথাপিও তোমালোকৰ 100% কাৰেক্ট হ'ব আই হোপ বায়োডাটাটো তোমালোকে লিখিছা নেক্সট ৰাইট এ লেটাৰ টু দ্য এডিটৰ সেন্টিল এন্ড ড্ৰয়িং দ্য এটেনশন অফ দ্য অথৰিটিজ কনসাৰ্ন টু দ্য পুৱাৰ কন্ডিশন অফ দ্য ৰোডছৰ কন্ডিশনৰ ওপৰত দিছে গতিকে এইটো বহুত বেছি টাফ নহয় ইজি হয় লেটাৰ্স টু দ্য এডিটৰ next narration questions keta ahu narration questions kini moi tumaloko solve kori disu baru yate the boy said to the teacher sir I am weak in english and seek your advice ekhini questions moi previous year korai disilu okay to etur answer to ki hobo the boy okay tar bisot yate ki ase sir ase to ami ki likhim politely tu yateo likhibo para pisotu likhibo para the boy politely
told his teacher, told hobo yate because etu sentence to assertive and ki ase object ase gotike told the teacher okay that I to ki ho jabo he, am to ki ho jabo was weak in English and seek to ho jabo sought his advice. All right, etu হৈ গ'ল answer. Next, I asked the student where her teacher lived. She replied regretfully that she did not know. Etu khub easy enuka type of questions moi koraisu. I asked to ki ho jabo I said to the student. I said to the student. Whole comma inverted comma start where okay তাৰপিছত এইটো where her teacher lived তো ইয়াতে আমি কি লিখিম where does হব does where does your teacher live এইটো হব question mark তাৰপিছত inverted comma close কৰি দিম because second sentence টো বেলেগে কৈছে তাৰপিছৰ sentence টো কি হব she said comma inverted comma start regretfully থাকিলে আমি কি লিখিম sorry okay sorry comma that or জায়গাত comma inverted comma start কৰিছো she টো হৈ যাব I তাৰপিছত কি হ'ব did not to don't বা do not লিখিব পাৰা no এইটো next she said to me how long will you stay here I replied that I would stay for a week তো এইটো কি লিখিম she asked me interrogative sentence সেইকাৰণে mixed হৈ যাব me হৈ যাব asked me how long to long এ থাকিব you to কাক বুজাইছে মোক গতিকে আগত আহি গল will to পিছফালে গুচি যাব how long I would stay here to কি হৈ যাব there full stop I replied to আমি কি লিখিম I said comma inverted comma start ইয়াতে start কৰিম আমি I will I to I এ থাকিব যেহেতু মই কৈ আছো I will stay for a week এইটো হ'ব correct answer inverted comma close next change the voice of the following sentences voice or first question to hold he likes tea is liked by him tea is liked by him is the correct answer next when will the work be finished etu hobo when will you finish the work okay question mark তাৰপিছত next they have laughed at us ইয়াতে they to subject laugh to verb us to object হয় গতিকে us to আগত আহি যাব we তাৰপিছত have been laughed at by them next the gardener is watering the plants এটোৰ answer to কি হ'ব the gardener is watering the plant এটো হ'ব the plants the plants are being watered by the gardener এইটো English is spoken all over the world passive voice ত আছে এইটো আমি কি লিখিম people speak লিখিব পাৰা বা people all over the world লিখিলেও correct people speak English all over the world next an earthquake destroyed the town এইটো কি হ'ব the town was destroyed by an earthquake তো এইখিনিও বহুতখিনি কমন আহি গৈছে তোমালোকে মই যিখিনি তোমালোকক পঢ়াইছিলো নেক্সট কুৱেশ্যনটো চাওঁ নেক্সট টু ৰিৰাইট correct tense ত কি হ'ব I wish I knew her
এইটো নিউ হ'ব লাগে নেক্সট দ্য ফাৰ্ষ্ট ৱৰ্ল্ড ৱাৰ হেড লাষ্টেড এইটো মই তোমালোকক কৈ দিছিলোঁ এইটো বহুতে লাষ্টেড বুলি কৈছে বাট একৰ্ডিং টু মি ইট শুড হেভ বিন লাষ্টেড বিকজ ইয়াতে চোৱা এণ্ডেড ইন 1918 কিন্তু 1918 আগত 4 years ধৰি চলিছিলে গতিকে আগত হৈছিলে 1918 এণ্ড হোৱাৰ আগত তো হেড লাষ্টেড হ'ব লাগে একৰ্ডিং টু মি Next, I usually start for school at 8 o'clock. 8 o'clock. Usually, মই সেইদিনাই last যেতিয়া তোমালোকক questions কৰাইছিলো তেতিয়াই কৈছিলো যে usually লগত always present indefinite tense বহে আৰু এইটো start হ'ব. Next, they leave for Europe tomorrow. Tomorrow আছে তো এইটো future tense ত লিখিম. They will leave. Next, the match begin before we reach the stadium. মই গ্ৰামাৰৰ তোমালোকক কৰাইছিলো before থাকে আৰু যদি verb এটা থাকে তেতিয়াহ'লে আমি কি লিখিম had begun. Same question মই তোমালোকক বহুত বাৰ কৰাইছো. Next, she work in her office since 2022. তো ইয়াতে since আছে আৰু time আছে তো কি হ'ব has been working. Okay, এইখিনি গোটেইখিনি common মই তোমালোকৰ আগত discuss কৰিছিলো. Same sentence, almost same. I get the ticket yesterday. Yesterday আছে yesterday লগত simple past tense got. You sleep when I entered the room. Entered আছে past tense ত তো কি হৈ যাব ইয়াতে you were sleeping. Okay, next question. Rewrite the 4 sentences. Prepositions কৰিব লাগে. Okay, she will come to our town in a week হ'ব লাগে বা within যদি লিখিছা এইটো correct হ'ব. She is playing or লগত on হ'ব because ইয়াতে musical instrument বজোৱা বুজাইছে. Next, he is confident of success. The old woman has no one to look after her. Okay, butter is made ইয়াতে from হ'ব off নহয় কিন্তু from হ'ব because change হৈ গ'ল substance to. Please call in a doctor. In কিয় হ'ব because মাটি অনাৰ কথা বুজাইছে ঠিক আছে লগ ধৰিব গ'লেহে on হয়. Next, we will start ইয়াতে point of time আছে তো আমি কি লিখিম at লিখিম. Next, transformation of sentence. Only Anita can do this. এইটোত none but হ'ব only. None but Anita can do this. Same sentence মই কৰাইছো তোমালোকক. Next, she hoped that she would do well in the competition. এইটো কি কৰিব দিছে simple কৰিব দিছে তো এইটো আমি এনেকে লিখিম she was hoping. Okay, এইটো হ'ব she was hoping to do well in the competition. এইটো হ'ব in the competition. Next, having done her work, she left the place. Okay, having done her work, she left the place. এইটো compound কৰিব দিছে তো কি লিখিম আমি she did her work and left the place. এইটো হ'ব compound. Compoundত আমি কি লগাব লাগে fanboysৰ পৰা and লগাব লাগে তো left her place is the correct answer. Next, Kolkata is the most populous city in India. কি কৰিব দিছে এইটো comparative কৰিব দিছে গতিকে কি লিখিম আমি Kolkata is more populous city than any other city to পিছত লিখিম আমি city in India. এইটো হ'ব. Next, everybody wishes to be happy. এইটো same sentence মই তোমালোকক কৰাইছো এইটো দুটা answer আমি লিখিব পাৰো এটা হ'ল who doesn't wish to be happy বা আমি ইয়াৰ answer টো কি লিখিব পাৰো does everyone not wish to be happy is correct. I know his name টো কি কৰিব দিছে complex sentence এইটো মই কৰাইছিলো I know what his name is. এইটো হ'ব. Next, we often go there every winter. Tag question not এইটো কি হ'ব often go আছে ইয়াতে present indefinite tense তো আমি কি লিখিম don't we is the correct answer. Okay, এবাৰ আহো আমি poemৰ question. poemৰ এবাৰ my mother at 66 পৰা আহি গৈছে. Okay, মই কৈছিলো তোমালোকক a thing of beauty আৰু road side stand পৰা my mother at 66 যদিও আহিছে পিছৰ question টো কিন্তু a thing of beauty road side stand পৰা আহিছে গতিকে এইটো 100% common মই যেনেকৈ তোমালোকক চাবলৈ দিছিলো এতিয়া my mother 66 question টো easy. Name the poet of the poem. কি হ'ব Kamala Das. When did the poet observe her mother? While she was driving to Cochin airport, she observed her mother. What did the poet observe about her mother's face? কি observe কৰিছিলে ashen face ঠিক আছে look pale and she is looking old. Then she is getting old and approaching her death. বুজি পাইছা এইখিনি লিখিব লাগে. Next, road side stand পৰা এইটো chapter 2 আহিছিলে stanza টো আহিছিলে তাৰে first question টো হ'ল where was the new shed located at the edge of the road at the edge
of the road, by at the in front of the road. What did the roadside stand do? Um, they sell farm produces, okay, farm produce, and asking some city money to develop or to feel them in their hand এনেকে লিখিব লাগিব. What prevents the flower of cities from withering? কি হে the flow of money হ'ব ইয়াতে, the flow of cash or money. Next, 2 marks or questions kini, why has the mother been compared to late winter's moon? Late winter moon or logot kyo compare korise? Next, what are the merry children spilling out of their home symbolize? A to symbolize kore life to circular hoy, and A to life or etal mane eternal process to bujay je we have to go through this process, and time doesn't stop for any other sorrow. Next, why does the poet wish to count to 12? Count to 12 bolo ki kyo mane count koribo বিচাৰিছে? Because we have 12 hours in our clock, and he wanted to count to 12 because he wanted us to feel the mutual brotherhood between all people. And okay, why does the poet say that he wants no truck with that? Because he does not want destruction, because people are involved in debate and anger and fight with other peoples. Next, mention any two things of beauty referred to in the poems. Poemot থকা দুটা বস্তুৰ নাম কৈছে, দুটা বিউটিফুল বস্তুৰ নাম লিখিব দিছে ইয়াতে। তোমালোকে যিকোনো দুটা লিখিলে হল, যেনেকে সান মুন সেইবিলাকে কেনেকে বিউটি কৰে সেইখিনি লিখিলে হল। অকমান এক্সপ্লেইন কৰি লিখিব লাগিব এইটো। নেম some of the things the roadside stand offered for sale। বহুত ইজি কুৱেশ্যন দিছে, কি কি বিক্ৰী কৰিছিলে? wild berries, crook neck, golden squash এইবিলাক বিক্ৰী কৰিছিলে in wooden quarts, নহয়নে? Next, short questions kita ami sai lo. What is the most beautiful language in the world according to M. Hamel? Ki hobo etu? French hobo. French is the correct answer. Next, what did M. Hamel write at the end of the class? Etu ki hobo? Vive la France. Okay, etu question o common ahi goise, মই কৰাইছিলো তোমালোকক। Who is Chota Sahib in Memo of a Chota Sahib? কোন হয়? John Rowntree is the Chota Sahib. John Rowntree is the Chota Sahib. Correct answer. Name the book from which Memo of a Chota Sahib is taken. এটোর answer to কি হবো? Memo of a Chota Sahib, a forest officer. এটো হবো correct answer. Next, what does Mukesh want to be? Mukesh কি হবো বিচারে? Motor mechanic is the correct answer. Motor mechanic. Next, what does Sahib look for in the garbage dumps? He look for gold and recycled materials. মই যোৱা কালিয়ে যোনখিনি important questions দিছিলো তাতে এইটো questions আছে, exactly same question আহি গৈছে। Who was Sir Edward Gate? Sir Edward Gate was the lieutenant governor of Tirhut division. Edward Gate answer to. Next, which country had developed synthetic indigo? এইটো কি হ'ব? Germany. Who is the writer of Going Places? Going Places or writer to ki hobo? A.R. Barton. A.R. Barton is the writer. Next, baki questions kinu almost common porise. What did Franz notice that was unusual about the school that day? It was silent. The school atmosphere was quite different, gloomy. The teacher was wearing his um, special dress. The village people are sitting at the back of the bench. এখিনি তেনেকুৱা questions. Next, how was MML dressed on the day of the last lesson? কি dress কৰিছিলে? common পৰিছে এইটো। What does John Rowntree say about the importance of Guwahati? Is the statement true in our time as well? So John Rowntree said that Guwahati is the কি কয় gateway to northeast or কি হয় gateway হয়, and yes, it is still relevant at this time as well. What is marboat? এইটো মই তোমালোকক পঢ়াইছিলো, marboat to কি হয়। Next, is Sahib happy working at the tea stall? Same questions মই তোমালোকক পঢ়াইছিলো। No, he is not at all happy because he lost his freedom. Earlier he used to carry his plastic bag freely and move around happily. He could do anything according to his will, but now he become a servant, so he was not happy. Mention the hazards of working in the glass Bengal industry. Etu moi bare bare koi asilu, hazards of working in the glass Bengal industry ahiboy ahise. Next, why was the Champaran episode so significant in Gandhi's political career? Because it taught Gandhi to fight against the Britishers. Exact question to moi tumalukok korai uthisu keidin man agote, same ahise. Why was Gandhi impressed with Rajkumar Shukla? Same koraisilu moi etu question se kiyo impress hoisile. Did Sophie really met Denikasi? Which was the only occasion when she got to see Denikasi in person? To etu answer hobo no, the only occasion she got to see Denikasi was when she went to watch the football match of United. Okay, next,
answer any one of the following questions. 80 marks or question এইটো অলমোস্ট কমন পৰি গৈছে মই তোমালোকক যোনটো মোৰ এইবাৰৰ probable questions or ভিডিও বনাইছিলো তাতে মই তোমালোকক কৈছিলো যে লাষ্ট লেসন তাৰপিছত তোমালোকে কি কৰিবা ইন্ডিগো এন্ড কি কৰিবা লস স্প্ৰিং এই তিনিটাই মই ইম্পৰ্টেন্ট দিছিলো এই তিনিটা চেপ্টাৰৰ পৰা ইম্পৰ্টেন্ট হ'ব পাৰে তাতে মই মেনশন কৰি দিছিলো এইটো মেনশন কৰিছিলো যে চেঞ্জটো কি আনিছিলে চম্পৰন এপিসোডটো কেনেকে চেঞ্জ কৰিলে পেজেন্টস বিলাকক কেনেকে হেল্প কৰিলে গান্ধী হিটো মই মেনশন কৰিছিলো লগতে তোমালোকক এইটোতো মই ডাইৰেক্টলি কৈয়ে দিছিলো যে তোমালোকৰ লস স্প্ৰিঙৰ দুটা কোৱেশ্চন হয় ইম্পৰ্টেন্ট কি কয় বেঙ্গল মেকাৰ্স অফ ফিৰোজাবাদ এন্ড তোমাৰ কি হ'ব পাৰে ৰেক পিকাৰ্স অফ সীমাপুৰী হেইটোৱে আহি গৈছে এক্স্যাক্টলি সেম কোৱেশ্চন গতিকে 100% কমন যদি পঢ়ি গৈছা আই হোপ তোমালোকে লিখিব পাৰিছা নেক্সট again এইটো কমন আহি গৈছে মই জিকেটা বুকৰ পৰা তোমালোকক কৈছিলো এটলিষ্ট এইটো মই কোৱা নাছিলো বিকজ আই ৱাজ নট হোপিং that ইয়াৰ পৰা আহিব বাট মই এই দুটা কমন দিছিলো যে টাইগাৰ কিঙৰ পৰা লং কোৱেশ্চন টাইগাৰ কিঙৰ স্কেচ তোমালোকক ক্যাৰেক্টাৰ চাব কাৰণে মই কৈছিলো তাতে টাইগাৰ কিংটো মই ফাৰ্ষ্টতে মেনশন কৰিছিলো যে টাইগাৰ কিংটো চাবা দেন अगेन মই তোমালোকক মাঘ বিহু আৰু মাঘৰ দুমাহীৰ পৰা উৰুকাৰ ওপৰত এবাৰ ইম্পৰ্টেন্স দিছিলো সেইখিনিও কমন আহি গৈছে তো সেম কোৱেশ্চন আহিছে ইয়াতে 2 marks questions খিনি মই যিখিনি তোমালোকক কৰাইছিলো তাৰ ভিতৰত এইখিনিও কমন what did the chief astrologer predict about the tiger kingৰ কাৰণে ওপৰত কি প্ৰেডিক্ট কৰিছিলে how did the 100 tiger take its revenge on the tiger king কেনেকে tiger kingৰ ওপৰত ৰিভেঞ্জ ললে ঠিক আছে কেনেকে মৰিল তাৰমানে 100 king to 100 tiger hatot hekhini likhibo lage next who was dr sadao কোন asile where was his house very easy dr sadao was a japanese doctor and he lived on the shore of a japanese coast next how did mr lamb try to instill confidence and courage in dairy monot keneke courage and courage instill koribo bisarisile why did jitkalasa feel uncomfortable in the dining room jitkalasa kio uncomfortable feel korisil karon tai gom poa nasile je there was a set pattern to eat in the breakfast okay or eat her breakfast so eta mane formula follow koribo lagisile and that is why she felt uncomfortable next why did bama feel terribly sad and provoked bama terribly feel and terribly sad and provoked kyo feel korisile because when she told by annan that the elder who brought the packet in a different way ঠিক আছে সেই মানুহজনক তাৰে যিবিলাক হাই ক্লাস সোসাইটি আছে তেওঁলোকে কি কৰে অপৰচুনিটি নিদিয়ে আৰু লগতে তেওঁলোকে বিলিভ কৰে যে লোৱাৰ ক্লাস মানুহবিলাকে তেওঁলোকক টাচ কৰিব নালাগে আৰু এই কথাটো যেতিয়া বামাই শুনিলে she felt sad and provoked next what is the difference between meji and bhelagor meji আৰু bhelagorৰ মাজৰ ডিফাৰেন্সটো কি meji is temple shaped bhelagor is hut like দুটাও কিহেদি বনোৱা হয় বেম্বো তাৰ পিছত hay and straw দি বনোৱা হয় গতিকে বহুত ইজি কোৱেশ্চন আহিছিলে আই হোপ তোমালোকে কৰিব পাৰিছা এনসাৰস বিলাক আৰু যদি তোমালোকে কৰিব পাৰিছা দেন প্লিজ মোক কমেন্টত জনাবা কাৰ কাৰ এক্সামস কেনেকুৱা হ'ল I really want to know your answers and thank you very much for watching my video please do like subscribe my channel and like my video thank you